Biöör. Biöör, piɛŋë. But I can bring somebody live. Raan töŋ kɔn daai. Biöör. Daai. Ye Nhialic piny. Piɛŋ ɛn. Ye wek cuk ke muɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku adiɛt tënë akɔɔk akun ë jɔl ye piny de Australia. Abɛ̈n ë state wääc yic. Ku ke ka lec Nhialic në ëkööl cï Nhialic ke bɛ mään nïïm. Në göl tueŋ de akun ë jɔl ye paan de Australia. Yen diaspora cïn paan de cïn ë looi thïn. Paan ŋa jël wɔ thïn, jël a Kenya. Yen wɔ lec Nhialic në man cï wɔ maan nïïm në ëköölë. Këde rou, kuarku buk lɛ̈k week, raan cï kuany, cï kuany tënë, ku tɛ̈ɛ̈uku wɔ nïïm, ë raan de piny de Victoria. Wäär pɛ̈i wäär cï lɔ, ke wɔ ke cï lɔ Sydney, ku le bɛ̈ny kuany. Ke kë cï rɔt looi, raan cï lɔ kuany, yen ë kuany ke liu. Ku yen arëët acï tör, bï kɔc juëc cï mat, buɔt ke rou ku ka kuëny, bï raan bï trust, ku bï tääu tueŋ raan kuc kɔ̈k ka gup. Ku raan liu në ke yic akën lɔ në ye thaa, but acï kɔc jɔl yen acï bï looi na däk yen, deŋ wäl, yen ka bä kunöm daanë, yen ka be gɔl, ku yen ka be ŋɔ̈ɔ̈r, ago bï kɔ̈k kɔ̈k bï bɛ lɔny thok, thiɛɛnda ë cïï. Kë jɔlku thɔ̈n week, kë thöl week ke we kɔc Victoria ŋoot kan kë lɔ diɛɛr. Yen Deŋ arɛɛr tënë, ku week akun ëmën atɔ̈ në wecin. Na bä akun ëmën bï piaau, ka bï ya week, na bï riääk, ke ka bï ya week. Can kaman ë daai, min wäär aköl wɔ cï daai, agut cï man wɔ daai, agut cä lɔ miäk ku lɔ ku state kɔc wɔ bï wɔ nyïl awɛl Victoria ku wɔ bï daai. Yen bï kɔɔrku na week ë ke ye cɔl mat. Na cïn kë man ë kɛm kuɔn ke Deŋ wäl acïn kë bï looi, ku acïn kë bï luɔ̈i wɔ. Yen wek cï naŋ mat ë jik, ku yen ayuk tïŋ ke yen ee thiɔ̈k acït kaam de Adelaide kën Melbourne. Ku kë cï rɔt jɔl looi kɔc bï mɛn bɛ ŋɔ̈ɔ̈r ayuk ŋɔ̈ɔ̈r ke ke ya buur kɔc ŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈t ë Nhialic. Ku daai cï wɔ daai ke wɔ kɔc ke bɔ̈, ku wɔ ye kamaan, kamaan nɔm wɔ nyin arëët. Ayuk tïŋ mat tɔ̈ ë thiɔ̈k cï kaam de Adelaide kën Victoria. But kɔc ka lɔ wa wot tï, ku ke ka kan kɔc ke wot. Kɔc ka lɔ wa wot tï, bï jal rɔt na jɔl ku kuc. Ke na kɔc ba lɔ tak ke kɔc Victoria ke buɔi. Thaŋ bï we rɔt ke thaŋ we na kuc le la tï. Na yïn kɔc kɔc wot tï jɔu, jak mat, jak dɔc bɛ̈n. Yen ke thöl week. Yen, ayï Nhialic aye lueel, ku ka le bï piööc week, yen akɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c në cök ke Jerusalem. Akɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c në cök ke Jerusalem. Wän ë luel a Jerusalem ë bɛ̈i piny nhial, cï man de nyan wën cï juëër ala paan ë mɛnhde. Wɔ tɔ̈ në Jerusalem jötë, aye luel kɛ̈ɛ̈cku, cɔk cök ke cuɔr ë Jerusalem jötë. Buk kɔ̈ɔ̈c ke wɔ ye Kërthiano, ku wɔ ye kɔ̈ɔ̈c ke ŋɛk tök, ku ŋɛk tök, kɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c ke wɔ ye Kërthiano cï mat në Wën de Yecu Kërtho. Ku ka buk wɔ kɔ̈ɔ̈c ke buk Kërtho ye lueel, buk lueel. Këde rou, aye lueel alë, ye kɔc kɔc ë käŋ, ke wɛ̈ɛ̈r tɔ̈, wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ në Nhialic. Ku wɛ̈ɛ̈r tënë ka cɔk wɔ kääc në yeköölë. Yen ee koor apiŋ, ee cie piɔ̈n ŋa yen ë cɔc ë gɔ̈k, ee kuur de piɔ̈u yen ke bï yen koor akuɔr piny, ku bï dhiik kenë wɔ, ku cïn në wɔ yiic. Acïn nhiëër cït ee kënë, bï raan bï rɔt kuɔɔr piny ë kɔc rac, ku kɔc kuc ke wun. Yen, ku Yecu Kërtho yï ku mɔ̈t tueŋ, ku man de Yecu Kërtho yï wɔ, yen ka bï wɔ kë ye lëu, yen ka bï wɔ Nhialic lëu ë paanë, bï ya Kërthiano ë cïn. Yen ka bï wɔ mïth pɛ̈l wɔ cök, bï wɔ ke piɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. ke mïth, të le kɔc thök ë lɔ̈ŋ ëtënë, kɔɔr wɔ mɛɛn du tïŋ piɔ̈u apiɛth ku ba dɔm cieŋ ku ba tääu riɛɛn apiɛth, cän yen piny acï thok ye cuɔl amaan. Yen akɔɔr bäk ke tïŋ cuk man të le lɔ̈ŋ të le yen guur. Ku kɔc bï jäl, we bï cam apiɛth, inshallah, buk piny bɛ rɔm ë thaa cï thaar, ë thɛɛr ye we looi ku looi. Bishop Ezekiel Diŋ Ajaŋ ayï cop wään, bï cï thaar, ke wek muɔ̈ɔ̈th arëët, wek kɔc tɔ̈ Australia ëbën, ku jɔl a paan jɔl ë röt tïŋ jɔl Victoria. Lueel Nhialic cä ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, ku wek cï abï muɔ̈ɔ̈r nɔm, yen ke kë ye lueel. Okay. Raan cï meth nïn. Anɔŋ raan cï meth nïn, mɛn cï cï run ke wäär, run ke diäk, run ke rou nuth. Raan cï meth nïn tënë, yöŋ ɛn ke tïŋ, ya, bɛ̈ny ya tënë. Ɣɔn acï wun yen yök, athiɛɛn ɛn tïŋ. Ke wo kën nɔm, wek tuŋ de lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ atɔ̈ kën raan dït, athiɛɛn ɛn tïŋ. Kë kaar nɔm kë ba lueel man thiɔ̈k ka kën nɔm wuur. Mama yen dït tɔ̈u tën. Yïn lɔ̈ŋ de ke mïthkï aba ke thiëëc. Wɛ̈t lɔ̈ŋ na thiɛɛi aba lueel në ke mïthkë. Ba lɔ̈ŋ në ke, na cɔk aman, wɛ̈t ye lɔ̈ŋ kɔc nuan, ke yïn luel kë ye tïŋ kë ye piath, bï na ye wël ke mïthkë. Bï nyin de kɔc nyin tïŋ. Yen, lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Ku le Nhialic në paan Nhialic piny, Nhialic ë wädïïtda tɔ̈ piɔ̈u, cï man ë röt, cï thok këde yïn Nhialic. Ku cï bɛ̈n Mathɛi, buk guëër luaŋdu tënë Nhialic, ke wɔ yï bï leec thïn. Ku bɛ ke mïth cï bɛ̈n kë, jɔl wɔ liec, man ë remdun ca lɔc thɛɛr, wäär, roor, agut en cï Kakuma, agut en cï Kemir, agut bɛ ke bɛ bɛ̈n tënë. Alec wɔ ke yïn Nhialic, në kë dhiac ke tɔ̈ yïn wën keek, adhiac ke cɔk ke ca ril Bɛ̈nydït, adhiac ke ŋäär keek, ku adhiac ke yï tɔ̈ në ke lɔ̈ŋ. Yen yïn läŋku Bɛ̈nydït, ba cin piɛthkun la yum ba ke kan në kenhïïm, ku në kegup, ba ke gɔɔr Nhialic, ku ke yïn Nhialic la yum, Nhialic la cäk, Nhialic ë kɔc cök piny, ba ke gɔɔr Nhialic ba ke piööc në wɛ̈tdu, ba tɔ̈ në kepiɔ̈ɔ̈th, ba ya tɔ̈ wën keek në thaa thok ëbɛ̈n. Ku bï nyic wɔ yen Nhialic, man ade ke wɔɔk wɔ cï bɛ̈n baai tënë kenë mïth. Wɔ mär ken ke mïth Nhialic, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th jiɛth arëët, ku wɔ cï dhiau arëët, ku kë ɣɔn ca lueel, ku buk kɔc dhiëth kuɔ buk ke dhiëëu Nhialic, ëkööl ɣɔn të nɛ̈k yïn, dhiɛɛu diäär ke kuany ë cök, go rɔt wel ku lɛ̈k keek, ku dhiëëuku röt. Acuk yön ë yekööl Bɛ̈nydït ë wɛ̈t ɣɔn ca lueel, wɔ cï röt dhiëëu Nhialic, wɔ cï dhiau Nhialic, na dhiëthkuɔ, ku në thiinkuɔn cï ke thuaar. Yen Bɛ̈nydït yïn läŋku, ba ke mïth ku ba ke wel, ba ke nyïïr ku ba ke wel, ba mïth ke ŋoot ë ŋoot ba ke bɛ̈i, ba ke wel ya, ba kɔc kedhie, ba lɔ në kegup, ba lɔ në kenhïïm, ba ke gɔɔr piɔ̈ɔ̈th, ba këriëëc ëbën ba juiir Nhialic, bï la cït cï kɔɔr kɔɔr yïn en. Yen wɔ läŋ në keek arëtic Bɛ̈nydït, në ke mïth thii cï bɛ̈n kë, acie wɔ ke piɔ̈ɔ̈th ayum wɔ märken ku wärken, wɔ rɛ̈ɛ̈r ëtënë, min wën akööl agut en cie man. Kë rëër wɔ nyieth, cän wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në kë piɛth loikë, diɛt piɛth ketkë, ku thom piɛth gutkë, ku diëër diëërke, ku lɛc leecke yïn, yen Bɛ̈nydït, kony wɔɔk, buk ya tɔ̈, ku wɔ tɔ̈u në lööŋku yiic në thaa thok ëbën. Abun kedhie acuk ke leec Nhialic, në ka piɛth cï ke lueel, wëët piɛth cï ke wëët, cööt piɛth cï ke kueen. Wɔ wɔdhie wɔ kɔc dït, wɔ diäär dït, ku röör dït, wɔ ma rɛ̈ɛ̈r ëtënë, cuk leec Nhialic, ba ya tɔ̈ kenë wɔɔk, ba wɔɔk ya ŋɔ̈ɔ̈r në thaa thok ëbën, ba wɔ gɔɔr buk riɛl, ba biic ba nyaai, ba kɔ̈c ba nyaai, ba ke juëc wɔ reem thook, wɔ reem nhiɔl, wɔ reem gup, ba ke dɔɔc Bɛ̈nydït, buk yï nyic man ade ke yï tɔ̈ kenë wɔɔk. Yen wɔ läŋ, ku wɔ bï dhiac ke wɔ läŋ, ku yïn bï ku dhiac ke ye woi ku Bɛ̈nydït, ke wɔ miɔɔc në kapiɛth, ba ke mïthkuɔn ke ba ke miɔɔc wɔ, ba ke mïth kɔ̈k ŋoot ke kën bɛ̈n ba ke yiɛ̈n wɔ. Mïth kɔ̈k cï maar tɔ̈ në ɣöt ke dom yiic, Bɛ̈nydït, ba ke gɔɔr piɔ̈ɔ̈th ku ba ke bɛ̈ɛ̈i ciëën, bï wɔ yööt tënë yadë ke wɔ rɛ̈ɛ̈r wɔ në ke mïthkë. Yen yïn läŋku në kë bï lɔ̈ŋda piŋ Nhialic. Yïn lecku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wo ŋot wo läŋ. Ŋɛɛny ke wäthii duɔɔr ye käŋ. Nhialic pïïr wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Ku läŋ Nhialic thiëëc ku cï mɔ̈ɔ̈r në ke mïth. Bɛ̈nydït, yïn läŋ jɔŋda thiɛɛi, jɔŋda luäk, jɔŋda döt. Ba rɔt gäm ke mïthke, ba rɔt miɔɔc keek yïn Nhialic. Yen Bɛ̈nydït yïn caal ba ka thiëëk ɛn bɛ̈ɛ̈i cï keek. Ka thiëëk ke pïïrden, ka ke ciɛɛŋken, ba ke ɣaac yïn Nhialic. Bïk tiɛm ake yï jɔt, bïk wɛ̈t looi, bïk tɛ̈ɛ̈n ë piny. Ka cï piɔ̈u Nhialic yïn man ye rɔm yaac, ku piɔ̈ndu ëbɛ̈n. Yen ka cïn bɛ̈n piny nɔm, ba thou, ba thou guum, ku guum ka ril, acan ba kɔc luɔ̈ŋ në piny nɔm. Yen yïn Bɛ̈nydït, ke mïthke, aläŋ ɛn ke yïn Nhialic. Ba ya dugëlden, ba ya könden, ba keek ya dɔm, ba nyin ya tït keek awal ajik. Cök dhɔl ke rɛɛc të nɔŋ keek, yïn Nhialic. Ku liep dhɔl ka thiɛɛi ke piath të nɔŋ ke mïthke, yïn Bɛ̈nydït. Na tɔ̈ yï piɔ̈u yïn Yakoba, ke këpiɛth bï ke mïthke looi, bï piŋ piny de Australia, ku bï piŋ në raan ëbɛ̈n ë piny nɔm. Ee yïn tök, yïn ke kɔc cath, yïn ke kɔc cɔl tul piny nɔm, ku yïn ke käŋ cɔl yïn. Piɔl nɔŋ yïn, ba ke mïthke, ba ke yiën kë kën ke lëu në nyic, ku bï ke looi ke dɛɛi ë kɔcken, dɛɛi piny nɔm në yen. Athiɛɛiku keek në rinku, bï ke luɔi bï looi na kööl ye ke kuur ke dɛɛi. Ba ka lɛ̈ŋ keek, yïn ke keek aa kony Nhialic. Aduɔ̈k ke yiic ke cï yiic bï liɛɛr, bï piny nɔm ke buc. Yïn Nhialic, në niɔp tɔ̈u ke piny. Bɛ̈nydït, yï läŋ, ba ke thiëëk ke ke mïth, ba ke jɔt. Ba ke nyin na yïn. Ba ke kony në mïthke, ba ke ruai kënë ke, jɔl aa kɔc ke cï ku kuc, yïn ke tääu në nhialden, yïn Nhialic, ba nyin ya tïŋ keek. Ke mïthke, kɔc juëc ke kek acïn nïm bɛ̈i. Na ye mɛnh nyan ke mïthke yiic, yïn Nhialic, ku ca ye thiëëc cï man cïn kek thiëëc, aca ke cɔɔl, ke ka ba ke kɔɔr bɛ̈i piɛth, bɛ̈i bï ke ke wɛ̈t de Nhialic lueel thïn ke ke lääu nïm. Na ye ke mïth röör ke mïthke yiic, ke ka ba ke kuɛ̈ny yic kɔc, kɔc bï yïn kuɔny, bï ke wɛ̈t Nhialic looi, yïn Nhialic. Mïthke, kɔc kɔ̈k kek atɔ̈u diäärken ke Africa, alɛ̈ŋku ke yïn, yïn Nhialic, ba dhölken liep bï ke lääu. Liep kueerda, cɔk kueerda cɔk ɣɔɔr. Kueer de Australia kën Africa cɔk ɣɔɔr Nhialic. Duɔ̈n cɔk kɔn thiɔ̈k në wuɔk. Buk ya lääu në bɛ̈n, buk ya lääu në buk panda. Nhialic. Ë dɔ̈ɔ̈r yen ka thiëc ku nɔŋ yïn. Dɔ̈ɔ̈r cï thou piny de Thudan yïn Nhialic. Na thou yï piɔ̈u yïn Bɛ̈nydït, ku cɔl dɔ̈ɔ̈r cä ben pïïr paanda. Cɔl nhiëër, nhiëër cï thou piny de Thudan, yïn Nhialic na tɔ̈u në yï piɔ̈u, ke cɔl nhiëër jɔ be pïïr ë kɔc kuɔ yiic. Nhialic pïïr. Yïn läŋ ba wɔr ke, ba wɔr cï rɛɛc ke cɔl ɣaar, ba ke buɔɔt në riɛɛr ë jɔŋdït lɔ jëk. Bï piny nɔm ba rai në dɔ̈ɔ̈r, ba rai në nhiëër. Wo cï tɔ̈u ke wo cïn ŋɔ̈th në kë tɔ̈u yïn wën ë wuɔɔk. Ba ke kɔc ke ba ke thieei yïn Nhialic. Ke ku mïthken, jɔl aa kɔc tɔ̈u në thiëc yïn yic kedhie, ku jɔl aa kɔc në ka dhal keek, akäc keek yïn cin yïn Nhialic. Ku mïth liɛɛrda, ku cɔl jɔŋdït athiɛɛi, cɔl yïn wo riɛl, ku wɛ̈t lueel, ke wo lääu ku cïï bï a laat në wuɔɔk. Yen wo riɔ̈ɔ̈c në cieŋdu, buk ya riɔ̈ɔ̈c në luɔi de kërac në cieŋdu yic, bï ya kë kë piɛth, yen buk ya looi, wo kɔc cak ke cɔɔl. Aduɔ̈k ke juëc, bï cuɔp wiëëk në kënë kɔc ë rin piɔ̈ɔ̈th. Yen wo mat dɔɔr. Ba ke rin ba naar bɛ̈ɛ̈i keni, lan bï ke lɔ thïn, piny de Australia, can bï ke cath, pïu bï ke dek, këriëëc ëbɛ̈n, kɛn ku rin cin Nhialic da thiɛɛi. Lɔ tueŋ në wënïïm, ku yïn buk kuany cök, yïn Bɛ̈nydït, yïn ke du lëŋdït, cïn raan lëu lëk cïn yïn. Jɔŋ de nhiëër, jɔŋ de adöt, jɔŋ de luak. Ka ye yen ka ye yïn cök, bï ya thiɛɛi wën Nhialic. Dɔ̈ɔ̈r yen awär raan bï yï, ë ya bï ya muk piɔ̈ɔ̈th, ku yïn Nhialic. Ku yïn ye wën de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku yïn ë ya. Wɔ thiɛɛi ya nɔm yɛn ëbɛ̈n. Wä, jɔŋ de ya ke wën, ka wä ke wën wën. Amen. Raan tɛ̈ kanitha yï dït col, acï kɔɔr ke wën ye yen 500. Këriëëc ëbɛ̈n ë jɔ thök, aluɛɛl wek cak lec, aluɛɛl ca enjoy. Thank you. Tired. Wek cak lec, wɔ bï jäl bɛ̈n dhiëk. Cït ke bï diɛt lɔɔr ya. Hope you enjoyed. Wek cuk lec wek kɔc ke daai. Yen ka cït ke thök këriëëc ëbɛ̈n. Yen ke. Yen ë thök, wek ca lec. Ë thök an jal mïth cä la löm, guys. Aluel löm ŋa mïthke. An la mïth cä kɔɔr jɔ.